คำถามนี้นะคะก็น่าจะสำหรับคุณ Nazarene นะคะ Nazarene, are you still with us right now? Yes, I am. I'm happy to answer the first question. So perhaps let me explain how we set up our country networks, because this is an important question. It's not about just taking a Swiss-style concept and transferring it to a different country. What we make sure we do is that we analyze what the issues are around vocational education in the country that is interested in hosting a GAN network. We start off with a feasibility study, and that feasibility study looks at the current state of vocational education, the state of work-based learning, including apprenticeships, the role that the private sector is playing. So, once we analyze who the key stakeholders are, we then importantly look for a host organization. And this is very important because it's not about GAN Global from Switzerland trying to manage a country network. It's really about an entity in the country hosting and driving the agenda for impact and change. And what that means practically is that in many of our country networks, we are hosted by employer federations. So most employer federations have an education and skills desk. We tend to have a focal point from that division who leads the work. Alternatively, what we have also in examples in multiple networks is a host organization is actually a private sector partner. So for example, in Belgium, the Adecco Group, which is the world's second largest private employment services company, hosts the network. In Australia, the Apprenticeship Employment Network hosts it. In New Zealand, the Skills Consulting Group hosts it. That's important because these are organizations that understand what is going on in terms of demand, in terms of supply. They're involved in research and delivery. And it's also very important to ensure that we have that public-private cooperation. There must be a willing private sector and they must be willing, the public sector must be willing to engage. Those are key issues that we look at when setting up a network. And we have local focal points who lead the work. So in the video at the start of the session, one of our colleagues is Maria Dalmar from Costa Rica. She works for the Employers Network in Costa Rica, the Employer Federation. She understands education issues. She's tapped into key stakeholders. And it's a practical example of how a network is able to successfully drive the agenda in a country. I hope that helps very briefly with an answer. There's more for you, Manny. Do you have any tips and techniques for employers to engage in curriculum planning and design? Not only asking them to have workshops together with academic institutions. There are also good examples of organizations in different countries that are built up of different stakeholders. So in South Africa, there's something called the Quality Council for Trades and Occupations. This is the national body responsible for curriculum design in vocational education and consists of private sector, trade unions, and government partners. And bringing those parties together, it's a very formal engagement, it's a very structured engagement, is a good example of how employers can engage. In the UK, there are similar bodies, and I know that in the Thai example, where you have the National Qualifications Framework, I'm sure there are also working groups of employers, of curriculum designers, and other social partners who are engaged in the curriculum design process. So this last one is the provision of trial and practical teaching and learning of institutions considered as WBL. The credits and experiences required currently does not look sufficient for the businesses. Besides engaging the businesses in making curriculum, are there any other ways? Because we also want the children to be employed. Well, I think, or is this
Perhaps a point, and then the other speakers can add, is there is increasingly the recognition of micro-credentials and looking at on-the-job training and certifying the on-the-job training as part of the process. I think we have to be very careful when we do this kind of training to make sure that we have the quality standards in place. So the national qualification framework becomes important, awarding credits for the learning becomes important. That's a negotiated process. But I think having logbooks, having structured learning delivery that records the kind of training that is being offered can go a long way to do this. On the part of having young people brought into industry, this is the important part where the private sector has to play its role. They have to create pathways for young people to be given work-based learning opportunities. And this is why collaboration and partnership is key, to create those spaces in the workplace, but also quality assured simulated learning goes a long way to addressing this gap. Thanks for that. ก็จะไม่ทราบว่าทางอาจารย์ท่านรองปัทมาล่ะคะหรือว่าท่านธนารักษ์จะกล่าวเสริมในประเด็นนี้ไหมคะเพราะว่าตะกี้ก็เห็นมีการกล่าวถึงเรื่องของ Credit Bank นะคะหรือว่าความก้าวหน้าในประเด็นนี้ค่ะว่าการทำ work based learning เนี่ยสามารถที่จะเอามาคิดเป็นหน่วยกิตได้อย่างไรแล้วก็อย่างที่คุณแมนนี่เพิ่งกล่าวไปก็คือเป็นเรื่องของการเจรจาใช่ไหมคะระหว่างตัวสถานศึกษาแล้วก็ตัวภาคเอกชนด้วยค่ะอาจจะรบกวนให้ขออนุญาตได้ไหมครับค่ะเชิญเลยค่ะคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นการจริงๆสถานศึกษากับภาคประกอบการเนี่ยสามารถจะดูว่าคอนเทนต์ที่เราสอนเนี่ยมัน cover สิ่งที่เขาอยากให้นักเรียนรู้นักศึกษารู้ป่ะนะครับคอนเทนต์ที่เราฝึกงานเขาเนี่ยงานที่เราทำเนี่ยจริงๆแล้วงานนี้คืองานจริงๆที่ทำงานจริงๆเป็นงานที่ได้เงินเพราะเราจ่ายเงินให้นักศึกษาด้วยไม่ใช่ว่าเอานักศึกษาไปทำงานเฉยๆนะครับเมื่อเราจ่ายเงินเนี่ยเป็นงานจริงที่เกิดขึ้นจริงในอุตสาหกรรมจริงๆแล้วเนี่ยมัน cover ของเนื้อหามันก็ควรจะ cover กับวิชาที่เรียนจริงๆแล้วมันก็น่าจะสามารถถ้ามัน cover มากพอเนี่ยมันก็สามารถที่จะเครดิตได้นะครับขอบคุณครับค่ะขอเสริมนะคะว่าในเรื่องของการคิดเนี่ยค่ะจริงๆแล้วอย่างที่ย้ำนะคะว่าเดี๋ยวนี้หลักสูตรของอาชีวศึกษาเนี่ยเราพัฒนามาจากตัวมาตรฐานอาชีพและมาตรฐานอาชีพเนี่ยพัฒนามาจากภาคประกอบการที่ในกลุ่มอาชีพเดียวกันเนี่ยมาช่วยกันกำหนดตัวมาตรฐานอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีมาตรฐานอาชีพปั๊บเนี่ยในองค์ประกอบของตัวมาตรฐานอาชีพเนี่ยมันก็จะคลี่ว่าในส่วนที่จะต้องเรียนรู้ในภาคทฤษฎีเนี่ยมีอะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่ในการเรียนรู้แล้วก็ทำอย่างไรจะฝึกภาคปฏิบัติเป็น practical ให้มีสมรรถนะได้ตามความต้องการจนเกิดความชำนาญเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่แล้วการยกเอาเวลาเหล่านี้มาคำนวณเป็นเครดิตนะคะตอนนี้เนี่ยทางอาชีวะไทยเนี่ยเราก็สนใจเรื่องของไมโครเครดิตเชียเพราะว่าอย่างสไลด์ที่พี่แสดงเรื่องของการที่จะร่วมมือกันทุกภาคส่วนระหว่างภาคการศึกษาแล้วก็ภาคผู้ประกอบการแล้วก็ในส่วนของตัวผู้กำกับในเรื่องขององค์กรวิชาชีพด้านมาตรฐานอาชีพนะคะเราก็ต้องพูดภาษาเดียวกันแล้วก็หาตัวเชื่อมให้ได้ออกมาเป็น competency base อย่างนี้นะคะเราก็จะพูดถึงการสะสมตัวตอนแรกเราพูดถึงตัวเครดิตก่อนแต่จริงๆเครดิตไม่พอหรอกเพราะว่ามันมีเซลล์เล็กๆที่เป็นองค์ประกอบเป็นจิ๊กซอว์นะคะที่จะสามารถที่จะทำให้เกิดการสะสมสมรรถนะได้อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเรื่องเชฟเนี่ยค่ะทักษะในการปฏิบัติหน่วยย่อยๆเนี่ยมันจะถูกเก็บเอามาเป็นไมโครเครดิตเชียร์ที่เข้าไปอยู่ในล็อกบุ๊กค่ะของนักศึกษาอย่างที่คุณราชลีให้ความเห็นไว้นะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับสปีกเกอร์ทั้ง3ท่านน่าจะพอมีเวลาสำหรับคำถามอีกคำถามนึงนะคะน่าสนใจมากเลยค่ะไม่แน่ใจว่าขึ้นทันไหมค่ะอันนี้จะเป็นอีกคำถามหนึ่งขอข้ามไปอีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่าจะใกล้เคียงกับ agenda ของการทำงานของกสศมากเลยค่ะจะขึ้นมาในแชทบ็อกซ์นะคะเป็นของคุณปริยารัตน์นะคะ
กล่าวถึงปัญหาของสภาพของการทำงานใน work based learning เนี่ยจะ relevant ต่อจะเหมาะสมต่อแค่ภาคธุรกิจที่เป็นขนาดใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่านะคะSME เนี่ยจะสามารถมีบทบาทในเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะรวมถึงกลุ่มเด็กที่เป็นกลุ่มที่ด้อยโอกาสค่ะจะมีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของตัว work based learning ได้อย่างไรด้วยนะคะสามารถจะใช้โอกาสของตัว work based learning ได้อย่างไรนะคะอันนี้อาจจะรบกวนทั้ง3ท่านนะคะให้ความเห็นนะคะรวมถึงทาง Nazarene ด้วยนะคะ Nazarene, there's one last question. I would like to bring it from the chat box. It's a little bit more aligned to EEF's work. So we'd like to bring this question up first. It seems that the only big corporations with lots of resources can afford WBL apprenticeship. But how many, especially those marginalized young workforce, will have that kind of opportunity? How would GAN address this, and what could SME do to help? That's a very important question. And GAN works with multinationals because they do have resources. The intent is to leverage the resources of these large companies to create awareness and to create shifts and best practice. The SME issue is one that governments around the world are trying to address and incorporate into the training system. What we have seen is there's an opportunity with multinationals through their value chains, through their supply chains, to include smaller businesses. What is also important, and this is where the ILO and other policy organizations are working hard at, is to lobby governments to reduce the bureaucracy in many of our skill systems. What we tend to find is, while well-intentioned, there is often so much administration required to train on work-based learning, apprenticeships, etc., that small businesses don't have the capacity or the resources to manage this kind of training. So SME participation is important, particularly in terms of creating resources to help SMEs deliver. Also looking at good practice. So here, Australia has probably one of the best examples in the world of the group training organization concept. And what the group training concept does is it brings small businesses together, and apprentices rotate between the different businesses. So let's take a plumbing example. Every little plumbing company may not be able to do the full training on a qualification, but they can each do parts of the qualification. So what happens in the group training model is a learner moves to different companies during different elements of the curriculum. And that then gives the learner good exposure. It also gives companies an opportunity to identify potential future employees because they're able to retain many of the trainees, and they're able to deliver quality training. What is important in the group training model is the role of the intermediary. So having an organization that actually takes on the role of employer. So the learner signs a contract with the intermediary is responsible for paying the stipend, the intermediary is responsible for monitoring the delivery of training, and the small business simply has to show the practical experience to the learner. And I think that kind of model is one that really needs to be taken to scale. But for me, importantly, it's making sure that the policy framework is enabling and allows small businesses to participate, that there is funding support for the SMEs to support the training cost, and that there are support systems in place that help manage the delivery of training. ไม่แน่ใจว่าทางท่านธนารักษ์หรือว่าท่านรองปัทมาอยากจะแชร์ประเด็นเรื่องการมีส่วนร่วมของ SME หรือว่าเด็กด้อยโอกาสในการร่วมกิจกรรมแบบ work based learning นะคะ ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ เชิญค่ะ อาจารย์เชิญก่อนครับอาจารย์เชิญก่อนครับอาจารย์ ค่ะของอาชีวะก็สนใจกลุ่ม SME เหมือนกันนะคะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยระดับ certificate เนี่ยเราทำตัว dual นะคะapprenticeshipเนี่ย 11%
แล้วก็ของดิโพลมาเนี่ยเราทำที่ Apprentice เนี่ย 35%ในรวมแล้วทั้งตัว Certificate กับดิโพลมาเนี่ยเรามีคนอยู่ในอาชีวศึกษาตุรกีเนี่ย 160,000 กว่าคนนะคะแล้วก็มีภาคประกอบการอยู่ประมาณ 65,000 แห่งนะคะใน 65,000 แห่งเนี่ยค่ะมี SME ด้วยทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็เข้าไปแต่ว่าในส่วนของ SME นะคะอย่างที่คุณณชรินทร์ให้ความเห็นไว้นะคะว่าเวลาเราไปทำงานกับ SME เนี่ยเราก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะไปฟังเขาแล้วก็ฟังเราแล้วก็จูนกันให้ได้เพราะว่าในบริบทที่แตกต่างระหว่างสถานประกอบการใหญ่กับเล็กSML เนี่ยแตกต่างกันมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่การปรับตัวของสถานศึกษาตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ดีของคุณณชรินทร์นะคะว่าไม่ใช่แค่ dual system แต่ว่าต้องเป็น multiple ด้วยนะคะขอบคุณค่ะผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย SME หรือบริษัท corporation ใหญ่เนี่ยผมเห็นว่าส่วนใหญ่เด็กบริษัทเนี่ยจะ pay by performance นะครับคือจ่ายตาม performance ของเด็กว่าความสามารถในการทำงานเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่งานเนี่ยมันสามารถ divide ให้มันเป็น unit cost ได้อยู่แล้วนะครับแล้วจริงๆนะเนี่ยผมขออนุญาตพูดอาจจะไม่สุภาพนะครับต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้คือจริงๆเนี่ยนักศึกษาเนี่ยเป็น chief quality labor นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคุณมี chief quality labor แล้วเนี่ยคุณยังไม่สามารถutilization ได้เนี่ยคุณก็มีปัญหาแล้วนะครับขอบคุณครับค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ภาคเอกชนก็มี incentive ใช่ไหมคะที่จะจ้างกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ที่มีทักษะที่เหมาะสมในการทำงานก็เป็นแรงมีสิครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยการเอาเด็กพวกนี้ไปฝึกงานเนี่ยก็จริงๆตามrequirementของรัฐบาลเนี่ยจ่ายแค่ไปเลี้ยงนะครับถูกป้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เราจะจ่ายเป็น performance base นะฮะเพราะ performance base นี่จริงๆแล้วมันก็คือเขาทำเท่าไหร่แล้วเขาก็ได้เท่านั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดจ่ายเป็นเบี้ยเลี้ยงเนี่ยยิ่งง่ายเลยเงินขั้นต่ำ300กว่าบาท350 บาทเนี่ยจ่ายแค่เบี้ยเลี้ยง150 บาทเองนะครับยิ่งกลายเป็นยิ่ง very cheap quality labor ใหญ่เลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยค่ะถือว่าเป็นวินวินนะคะที่ควรจะภาคเอกชนควรจะมองหามาบ้างนะคะในทางนี้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าน่าจะหมดเวลานะคะสำหรับการสัมมนาในเรื่องของบทบาทภาคีเครือข่ายในการสร้างแรงงานแห่งอนาคตนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะสปีกเกอร์ของเราในวันนี้นะคะทั้ง3ท่านเลยนะคะที่ได้มาร่วมแชร์นะคะประสบการณ์นะคะแล้วก็ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะในเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้กล่าวเลยค่ะคีย์ก็คือการมี dialogue ที่ open ใช่ไหมคะมีการพูดคุยแล้วก็มีการแชร์ความรู้กันต่อไปนะคะก็หวังว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็เราก็จะมีโอกาสหน้านะคะได้มาพูดคุยแล้วก็แชร์ความรู้อัปเดตความก้าวหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมถึงwelcome partner มี partnership กับทางแกนด้วยนะคะให้สามารถพัฒนางานของเราในระยะต่อไปได้ด้วยนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ Nazarene, thank you very much for joining us today, and we look forward to having you and working with you in future. Hopefully we can continue this dialogue and we can learn and improve our way of doing work-based learning in Thailand. So ต้องขออนุญาตนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขออนุญาตปิดการสัมมนาในวันนี้ด้วยค่ะค่ะครับสวัสดีครับค่ะการสัมมนาบทบาทภาคีเครือข่ายในการสร้างแรงงานแห่งอนาคตก็ได้จบลงแล้วนะคะก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะในการตอบแบบสอบถามความพึงพอใจเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานในโอกาสต่อๆไปนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่พลาดการรับชมในวันนี้นะคะก็สามารถรับชมย้อนหลังค่ะได้ที่ Facebook Live นะคะ @EF Thailand นะคะกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและเพจ EF Interforum ค่ะทางทีมงานขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะคะทั้งก่อนการสัมมนาและระหว่างการสัมมนาค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความสนใจและติดตามจากท่านในโอกาสหน้าในซีซั่นที่4ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะ